Bɣiɣ ad ẓreɣ kan le son amek, ay atmaten. Hop. Rǧu kan nɛedda akkinna. Anef-iyi-d kan le son ma yelha neɣ ala. Ad terẓeg licba Rebbi d les caméras-nni yellan dihin i perturbin le son. 5 sur 5, aḥuddu aḥunu fell-awen. Très bien. Donc, zgelli d les caméras-nni n dihin. Aql-iken-id awiɣ ɣer yiwen lycée. Lycée, bon. Ad nwali lycée-wat n warrac, n warraw n Ɛisa. Ad nwali d acu sɛan rkul. Ad nwali amek. Donc, c'est un lycée. Donc, ad qqarem le son normalement yelha pour l'instant. Le son yelha normalement. Iwa, très bien. Iwa. Ad nruḥ ad nḥewwes ciṭuḥ. Ad nwali lycée-agi. Lycée n warraw n Ɛisa. Voilà, ugad axaṭer mulac. Ass-agi ur nesɛi ara zzheṛ waqil. Zgelli, bɣiɣ ad wen-d-xedmeɣ ciṭuḥ les magasins-nni. Dayen. Donc voilà. Dagi c'est un amphithéâtre. Un amphi, anda qqaren warrac, anda xeddmen les travaux pratiques-nsen, neɣ amek i sen-teqqarem kunwi, kul yiwen amek i sen-yeqqar. Dayen, c'est la cuisine. Resto, anda setten. Akkinna. Umbeɛd, sɛan les classes-nsen. Lycée, mačči axxam n Ɛmer akken teqqarem. Non, non, c'est un lycée public. J'ai le droit ad kecmeɣ, yesɛa wayeḍ le droit ad yekcem, yesɛa wayeḍ le droit ad yekcem. D lycée. Deg ubrid, kcem ɣef yiman-ik, ad teqqimeḍ, Teḥwaǧeḍ lḥaǧa, ur ttruẓu, ur ttaker, ur xeddeɛ, c'est tout. Xas tufiḍ-d arrac n lycée. Bonjour, bonjour, ur tɛeddiḍ, c'est tout. Ah, mazal, ziɣen takit, lqamum-iw ur tt-skaneɣ. Ur ẓriɣ. Smeḥt-iyi. Donc, atan ihi, dagi d les classes. Anda qqaren warrac. Tad akk les classes. Dagi anda ttɣiman. C'est un fumoir i s-qqaren, wid yettkeyyifen. Qqimen dagi, ad steɛfun, ma d ageffur, ruḥen ad keyfen dagi. Donc, dihin, nɛawen-id le resto, anda setten, anda ssewwayen en même temps. Dihin, c'est le resto, dihin d l'amphi xqat. L'amphi-inna, dihin, dagi d les classes diɣ anda qqaren. C'est des classes akk. Voilà, meqqer mliḥ, mačči ur mecṭuḥ ara. Mais c'est un plaisir, c'est vraiment un plaisir. Tkecmeḍ dans un lycée, ad teqqimeḍ, ad testeɛfuḍ, yiwen ur k-d-iqqar akka, yiwen ur k-d-iqqar, ha? Voilà. Arraw n Ɛisa, ay atmaten. Kullec, kullec transparent. Ulac les cachettes, ulac les cachotteries. Kullec yettban, kullec d azedgan, kullec d amelḥan, kullec d acebḥan. Ad nkemmel ad nwali acu sɛan lycée-agi. Par exemple, ayen yeɛnan, par exemple, le stade, neɣ ayen yeɛnan akk les loisirs, akk ad waliɣ acu sɛan. Wala amek lycée ur yesɛi ara le stade, quand même. Ugadeɣ kan mačči yiwen le stade ara afeɣ. Ad setḥiɣ, ad neḥcameɣ, ad d-mmektiɣ tamurt n Lezzayer iḥfan. Wagi daɣ c'est un foyer-nsen. Parce que c'est un lycée, sɛan internat wagi. Des lycéens fkan-asen lqima, rran-ten d irgazen. Des lycéens rran-ten d irgazen, fkan-asen lqima. Dagi c'est un gymnase, anda xeddmen le sport. Dagi daɣ c'est des classes. D tamdint, d taddart. Ad tḥewseḍ daxel. Voilà. Dagi, ma tumseḍ akal, ad tesfeḍ iḍarren-ik. Ibaliyen, ad tesfeḍ iḍarren-ik ma tumseḍ akal. Lɛefsa, txedmeḍ abali deg uxxam, sin ibaliyen deg uxxam. Ma tumseḍ akal deg uqwar, ad tesfeḍ isebbaḍen-ik, ad tkecmeḍ s axxam. Ur tettɛeggiḍ yemma-k, ur tettɛeggiḍ tmeṭṭut-ik. Kkes isebbaḍen-ik berra, ala, ala, a yemma, dayen, dayen, tettɛeggiḍ ara, ha. Ha, a yemma, ha. Ha, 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 akka, ha. Ha, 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 zemreɣ ad kecmeɣ s isebbaḍen s axxam. Ad kecmeɣ, a mmi, kcem. Et voilà. Tesɛam akka sin ibaliyen zdat tewwurt. Ih, mi d-tuɣaleḍ akken i lexla tneqqceḍ akk-nni. Tɛeddaweḍ akk aɣebbar akal s axxam. Anwa ara initwayin après? Yak d tameṭṭut-nni. Safi, autant ad s-tḥebbreḍ axir, yelha. Alors. Aha, nziɣ sɛan stade. Ih. Atan sɛan stade, sɛan stade le hand, sɛan sin stade le basket, sɛan stade le foot, atan annect-ilat, sɛan stade n rugby. Voilà. Wagi, arraw n Ɛisa. Wagi d lycée. Lycée, acu sɛan akk lycée? Ẓer umi yeɣli lqalam, lḥibr. Akked lmisṭara, misṭarati, misṭarat, wala lmisṭara dihin. Donc, ata le stade de hand, le stade de basket, le stade de rugby, le stade de foot, atan akkin ar zdat. Wagi d lycée, yesɛa waḥed 15 hectares ad tafeḍ, puisque meqqer. Ha, le stade-nsen, le stade gazonné. Atan. Ahan ma bɣa ad teddariḍ. Xedmen-asen tamesdarit. Kan le stade-nni n Friḥa tawwin-tt. Yiwet am tagi, taxxamt am ta, lhar attan wwin-tt. Voilà. Ahan d acu i ttmenniɣ, yeɛni, i ttmenniɣ i tmurt-nneɣ, ad ilint akk chaque 1 kilomètre deg umadaɣ, ad tili yiwet qqaren-as les bâches à eau, c'est des bâches à eau. Kul 1 kilomètre, 2 kilomètres daxel umadaɣ, ad tili yiwet am tihin. C'est des bâches à eau, ččarent d aman, en cas tekker tmes neɣ acu, les pompiers, bla ma ttruḥun ar wasif ad ttawin neɣ ad ttraǧun. Din ad ẓedmen, ad branchин ɣer la bâche à eau-nni ad sexsayen. Ata, ma kul 1 kilomètre xedmen-as une bâche à eau, ça sera formidable. Voilà. Donc, ay atmaten, sincèrement, yettuɣaḍ lḥal ma tettwaliḍ akk, ma tettwaliḍ akk akka, tettwaliḍ amek ttɛicin akk warraw n widak umi teqqarem lkuffar, legwer, lmasiḥ, ulac awal ur sen-tesmim ara, zzwaf, ula d Fransa, terwim-aɣ. Ha, amek ttɛicin? Nekkni, les infrastructures-agi sportives, ar daxel ayul. Introuvable. Voilà, introuvable. Wagi tura d lycée, rran-t ḥesben-t amcik-nni d taddart. Amcik d taddart. Ccix yesɛa axxam, apavillon weḥd-s. Ccix sɛan akk ixxamen dagi. Wid ibeɛden, bien sûr. Arrac sɛan l'internat, sɛan akkinna. Ad wen-d-iniɣ ṣṣeḥ, ur neẓri ara anda nteddu. C'est vraiment, yewɛer, yewɛer. Nekkni, yiwen lycée, ageryaj yeqqers, lḥiḍ flan-t, apurṭay rẓan-t, wellah ar cfiɣ lycée Cihani bac irẓa. Ara xdem-as akken i k-yeɛǧeb. La clôture, ssiɛqa, ayennat, tiwwura ukren-tent, ṭṭwiqan ukren-ten, les grilles ukren-tent. Ba, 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 ma. Armi terran d lḥebs. Les grilles n wuzzal, les cages d'escalier. Chaque ṣṣbeḥ aɛessas meskin ad iruḥ ad yefteḥ akk les cages. Win ara yebaliyen ad iruḥ ad yefteḥ akk les grilles n wuzzal. Ad s-tiniḍ, dɣa d acu d-yewwi lislam? Yewwi-d lxuf. Ur d-yewwi ara ayen yelhan akk, ad Ṛebbi, ay atmaten. Ur d-yewwi ara akk ayen yelhan akk. Amuqel kan ddin n Lmasiḥ acu sen-d-yewwi. Lehna, la tranquillité, la verdure, respect, tagmat, l'union gar-asen, ttemsefhamen, xedmen akk tudrin-nsen, xedmen akk tamurt-nsen akken yenna Ṛebbi d lḥeqq. Ils reçoivent des gens, yerna les gens-nni i yettadaptin ar ɣur-sen, mačči d win i, mačči am nekkni Leqbayel, ad d-nawi rebɛa Waɛraben ar taddart. Ya xu, ya xu, ya xu, ya xu, ya xu. Acu ya xu-yagi? Ɣef-as i netta ad iḥfeḍ. Kuni ẓriɣ ur ten-nettaǧǧa ara même pas ad iḥfeḍ taqbaylit. Ad nẓeddem, a sidi, am akken tameslayt-nneɣ nsetḥa yes. Kul ara iẓeddmen ar ɣur-sen, ad sen-nhedder s taɛrabt. Bla Ṛebbi, inek a lukan ad teqqimeḍ 60 sna, 60 sna ɣur-sen. Ma ihedṛen-ak s teqbaylit. A lukan ad yeqqim 60 sna deg uxxam-ik, ma ihedṛ-ak-id s teqbaylit. Kunwi, a xuya, yenɣa-ken winat, yenɣa-ken usqizzeb. Ad s-tiniḍ mačči d tameslayt i tesɛam kunwi. Ayen d yemma-k, tameslayt c'est ta maman. Neɣ d yemma-k ur tettḥrizeḍ ara. D yemma-s netta xir. Acuɣer dagi Iṛumiyen-agi aql-aɣ nusa-d ar ɣur-sen, nekkni ad sen-iheddren s tṛumit? U des fois même ttnadin ad fehmen akka cṭaḥ taqbaylit. Pourtant, ils n'ont rien à foutre avec. Mais aɛerbub ara yilin di tmurt-iw, ur ttaǧǧaɣ ara, ur ttaǧǧaɣ ara. Ah non, ur k-ttaǧǧaɣ ara, kien hedreɣ s taɛrabt. Hḍer-iyi-d a gma s teqbaylit, neɣ fous le camp, ruḥ ad truḥeḍ, ur tessineḍ ara ḥfeḍ. Ad k-inin ma qrithaac, ma kac f llakul, neɣ, a xuya, tella deg ubrid, i win ur neɣri ara, i win ur nesɛi ara llakul. Il y a bien des gens ur ɣrin ara, kkren di tmura n waɛraben, heddren taɛrabt. Il y a bien des gens ur ɣrin ara, les immigrés akk, jamais kecmen llakul, heddren taṛumit. Akk les immigrés-nneɣ, jamais kecmen lakul, heddren taṛumit. D tagi la réponse ad s-tefkeḍ. Ad s-tiniḍ ma tesɛiḍ jeddi-k neɣ baba-k di Fransa, ad k-yini ih, ihedder taṛumit, neɣ ad k-yini ih, ur yeɣri ara, mačči lakul i tt-iḥfeḍ. Ar medden. Nekkni daɣ kif kif, kif ara nhedder. Bac amek akka tameslayt-nneɣ nekkni ad tt-nerkeḍ? Neɣ ad k-yini اللغة العربية لغة الله، لغة n yiẓẓan. لغة الله. لغة les toilettes, oui. Xemsa iberdan deg wass. C'est incroyable. Wah, ma ẓriɣ akk anda akka d-wwḍeɣ, ay atmaten. Ad uɣaleɣ, ad uɣaleɣ. Aql-i qrib kecmeɣ ɣer uxxam n yiwen dagi. Aḥeqq Rebbi, qrib kecmeɣ ɣer uxxam n yiwen. Dayen, ad tleḥḥuḍ, ad tettnerbiḍ, ad theddreḍ, ad tkufreḍ. Ur ẓriḍ anda tleḥḥuḍ après. Aql-i daxel lycée, wellah ar aytmaten ar am akken-nni, am akken daxel temdint, ad ttḥewwiseɣ, ata daxel lycée. Ulac les barreaux n wuzzal, tiwwura en bois, ddjaj, tikeryas berra, ẓer nekkini, ẓer nekkni amek, i nekkni, pourquoi ur nesɛi ara akkagi, nekkni ayɣer akkagi axxam, axxam ad s-xedmeɣ les barreaux? Ayen, ayen, axi d axxam, axi d tamurt tineslemt kunwi. Mais ça veut dire quoi, tineslemt? Zeɛma la paix, quoi. Salam, tineslemt, l'islam, zeɛma la paix. Tesɛam la paix kunwi. Aha kan xeẓer, ma tesɛam ixxamen akkagi kunwi, ma tzedɣeḍ akkagi, si ddjaj akka. Ad tzedɣeḍ s ddjaj akka. Ẓer mačči xeddmen nutni tiwwura n wuzzal. Xeddmen-tent uniquement ɣef le danger. Par exemple, anda ara tili trisiti, ad s-xedmen tawwurt n wuzzal bac igerdan ur keččmen ara, xaṭer maca ad mmten, maca ad tucin lḥaǧa, maca ad rɣen. Wa d wid yettxemmimen. Neɣ ayen at lgaz. Anda llant les vannes n lgaz neɣ acu? Nekni anda llant les vannes n lgaz, par exemple, deg Iɛeẓẓugen, que j'ai remarqué. Anda llant les vannes n lgaz, d acu s-xedmen? Xedmen-as ageryaj. Wanda llan aynaten? Wanda llan akka lḥaǧa ur nemɛin ara, anda akken ur tezmireḍ ara, ur ttxemmimen ara fell-ak keččini. Ruḥ ay Rebbi, mmet, ikcem ar daxel temmteḍ. Ur d-uqeɛ akk lmeɛna akk. Mmet, kray. Ih. Nehḍer déjà ɣef les pharmacies. Imi sxedmen lhilal. Acu ad d-yawin la pharmacie, acu ad d-yawin le symbole international de la croix, nutni xedmen-as zaynat. Yerna le seul et unique pays d l'Algérie i ixedmen ccɣel-agi. Ad truḥeḍ ɣer tmura n waɛraben, ad tafeḍ la pharmacie d la croix. Nekkni, ula d la pharmacie, xedmen-as aggur. La Croix-Rouge i d-yettselliken, amek i s-qqaren, i d-yettselliken deg winat, di lgirra. Wid yettewten s les balles, wid yettewten, wid ihelken, ha? La Croix-Rouge, nutni semman-as croissant rouge. C'est-à-dire croissant, ad teččeḍ, ad teṭṭseḍ. Ulac lxedma. Croissant, teṭṭseḍ. Croissant rouge. Xedmen-as croissant rouge. Mais c'est malheureux. Daɣen taki tella yiwet lḥaǧa nniḍen ay atmaten. Ad twalim, mi yella ciṭṭaḥ kan umadaɣ, mais amek i xeddmen nutni? Lukan yeɛni ay d-smeḥsen lemyur i yellan deg Iɛekkuren, i yellan kra n wanda, i yellan di Mizrana, i yellan kra n wanda llan akk lemyur-agi ay d-smeḥsen. Lukan ad xedmen akka ttawilat, pourtant ça coûte pas cher, hein. Ad ɣzen akkin-a, ad ɣzen akkin-a, lḥeq la piscine. Ad tt-ḍewren akka s ugrillage. Ɣef lmal ur iɣelli ara ar daxel, ɣef yemcac neɣ ɣef, surtout lmal, lmal sauvage ur iɣelli ara ar daxel, ur ikeččem ara lmal ar daxel, ur keččmen ara igerdan. Ad s-xedmen akka, ad t-id-yeččar d ugeffur, ad yeqqim akka, yeɛni stocké, kul 1 kilomètre deg umadaɣ ad xedmen yiwen. D acu s-xeddmen? D lbac. D lbac i s-xeddmen. Twalam nesɛa nekkni nylon a sidi. Nylon. Neɣ ad s-xedmen plateforme s wadda-nni, les bords-in akk ad s-xedmen d lbac. Mi yeččur, ad yeqqim akka, en cas de feu, ahan llan waman. Les pompiers servent sur place. Kul 1 kilomètre ad xedmen akka, c'est des bassins. Bassins neɣ des réservoirs, des réserves d'eau, i tmes. C'est des réserves. D ageffur ad k-t-yaččaren, mačči d kečč. Ḥwaǧeḍ ara ad tawiḍ les citernes. Ciṭuḥ umadaɣ i yellan, ata cwiya kan akka. Xedmen-as ayen ata, annect la piscine, ad taččar ugeffur, ad teqqim akken, ad d-yaweḍ unebdu. En cas d'incendie, les pompiers ad awin déjà ayen sɛan, plus ma bɣan ad d-ɛemren sur place. Wagi irkelli c'est des points, normalement mačči d nekk ara ten-id-yinin. D widak akkenni i yettsenkisin 40 millions par mois, les députés n uxeṣṣar, ɣef ay tettvuṭim, ɣef ay tettazzalem. F Muḥsin Belɛebbas d terbaɛt-is, ɣef Saɛdi d terbaɛt-is. Ccɣel kan ham ham ara setten. Ass-agi d acu d-tefkiḍ a Saɛdi i tmurt taqbaylit? Acu d-tefkiḍ a Ṭabu i tmurt taqbaylit? Acu, kečč a Ṭabu i tbaneḍ. Tewwiḍ-aɣ-d ddeɛwessu. Tewwiḍ-aɣ-d ddeɛwessu tameqqraḥant ar tmurt taqbaylit. Ahan telliḍ-as n tawwurt, et tu es fier. Tu es fier, telliḍ d tawwurt i le poison i tmurt taqbaylit, et tu es fier. I kečč a Muḥsin Belɛebbas. I kečč ay aqewqaw. Aql-ak journaliste, d acu d-tefkiḍ? D acu d-tefkam akka i tmurt taqbaylit? Jamais thedrem-d ɣef tmurt taqbaylit. Ad tesseɣlim kunwi, ad tesseɣlim kunwi le pouvoir, alors kunwi ur tesɛim ara, yemma-twen ur tessinem ara. Tameslayt-nwen ur tesseḥrizem ara. Akal-nwen ad tessekcamem iberraniyen. Akal-nwen ur tesxedmem ara tilisa. Tameslayt-nwen ur tt-tḥuddem ara. Ma ur tḥuddeḍ ara tameslayt-ik, amek ara truḥeḍ akka ad tesseɣliḍ abɛaḍ? Ruḥ ḥudd qbel tameslayt-ik. Efk-as lqima i yemma-k d'abord. Ini-as a yemma ansi ad d-kkiɣ. Umbeɛd truḥeḍ ad tesseɣliḍ le pouvoir algérien. Akken xeddmen yergazen. Mačči mi d-tekkreḍ ṣṣbeḥ ad d-tafeḍ lqahwa, ayefki ur teẓriḍ ara même pas ansi ad d-kkan, ad teččareḍ aɛebbuḍ-ik, ad truḥeḍ xawa xawa, Jazairuna. D lɛib fell-awen. Surtout je parle aux Kabyles, hein. Win iḥussen iman-is d aɛerbub, win yesɛan idammen n waɛrab, qu'il aille au diable. Nekkini je m'adresse jamais i win yesɛan idammen n waɛraben. Je m'adresse i win yesɛan idammen iḥurriyen. J'adresse i Iqbayliyen. i yesɛan idammen d aqbayli. J'adresse aux gens, xas d aṭurki, xas d ajuif i yellan di tmurt-iw, i s-d-iddifun la Kabylie, yettɛeggiḍ JSK, winna wi ad t-ḥemmleɣ. Ma d win ad yettruḥun ad yečč, wa ad yettaḍsa, ad iruḥ ad k-ittsummu, wa ad ifreḥ, a winna nekk ur heddreɣ ara yid-s. Teḥwaǧeɣ ara. Voilà, j'espère que nḥewwes-d ciṭuḥ, nqeṣṣer-d cwiya. C'est pour juste vous dire que la mentalité n warraw n Ɛisa, igawriyen, lkuffar, akken i wen-ihwa, akken i wen-sḥefḍen, hein? Parce que kunwi, Iqbayliyen, ur tesɛim ara akk, ur tesɛim ara, tesɛam yiwen n wawal, teqqarem-t i les juifs, udayen. Udayen, pour vous, akken i wen-sḥefḍen Waɛraben, udayen, diri-ten, d ccmayet, d ibaṭaren, ma akken yiwen ay uday, c'est-à-dire d aḥraymi. Anwa si wen-d-ikka wawal-agi? Ikka-wen-id s tmurt, s Iɛerbuben. Alors que Leqbayel, udayen, acu wen-xedmen? Xedmen-awen ayen yelhan. Je parle wid yeqqaren uday. Uday-agi, d aɛrab i d uday i d-iruḥen ay yettkellix fell-ak ar ass-agi. Ahan wali amek i yexdem la Kabylie-inek. Wali. Wa ahan a sidi tebniḍ leǧwameɛ. Atan a sidi, aruḥ kkes lxuf. Kkes takerḍa. Kkes ddreɛ. Kkes la violence. S lislam-agi tesɛiḍ akka. Jamais tettwakkes. Jamais. Jamais. Lkerh, yeɣli-d lkerh gar-aneɣ. Tismin, nnḥas. Uma nnḥas-agi si zik nesɛa-t. Lehna jamais d-tlal akk i tmurt taqbaylit. Madam tabaɛen inselmen. Madam tabaɛem taktabt-agi, ruḥet ɣret-tt mliḥ. Yerna zeɛma tura teɣram akk, tesɛam akk bac plus 5. Teɣram akk taɛerbubt. Ruḥet ad tt-tfehmem, ad twalim d acu yellan daxel. Même kunemti a tilawin. Tigi yeǧǧan amendil uɣalent ara am tgerfiwin. Lɣurban. Mi twalaḍ, ad s-tiniḍ, d acu-t akka wihin? Ṛebbi yefka-kem-id déjà ɛeryan. Mačči s tfulart neɣ s lḥiǧab neɣ s winna. Yemma-m tṛebba-kem, tsels-ikem, tesɣer-ikem s teqbaylit. Ass-agi truḥeḍ ad tettcemmiteḍ tamurt taqbaylit. Tekkseḍ lḥerma i umendil s tmeslayt taqbaylit. Meqqar ur ttmeslay ara taqbaylit. Ttwaliɣ-tent ttlusunt lḥiǧab, ttmeslayent taqbaylit. Ur ttmeslayemt ara taqbaylit ma tesɛamt nnif. Parce que wigi umi qqaren axabit. Ibeddel laṣel-is s jɛal. D axabit. Wigi akka yesdifundin akk lislam, yesdifundin Ṛebbi, yesdifundin. Ruḥ ad tesdifundiḍ tamurt-ik. Ruḥ ad tesdifundiḍ tameslayt-ik, ruḥ ad tesdifundiḍ aqendur-ik. Ruḥ ad d-terreḍ laṣel-ik. Ur tezmireḍ ara i Ṛebbi keččini. D kečč ay yesdifundin lislam. Ma d aqbayli i telliḍ, lukan ad txeẓẓreḍ ar deffir. 100 000 femmes i k-wwin di l'Afrique du Nord, d timaziɣin, d tiqbayliyin, zenzen-tent un peu partout. Ayen ixdem Ɛuqba bnu Nafaɛ i Yiqbayliyen, i Yimaziɣen, d ayen ur tettamneḍ ara. Sagi i d-qqareḍ lislam. Ayen ixdem lislam-agi, de 62 ar ass-agi kan, jamais semḥeɣ i ddunit. Muqel akken i wen-iḍerrek tamurt taqbaylit s leǧwameɛ. Ils servent à quoi? I wacu-ten? D acu ara sen-txedmem? D acu ara sen-txedmem tura? Melmi ara d-takim? Ahan yerra-ken akk d imenguren. Ur tezmirem ara ad tzewǧem. Parce que ur tesɛim ara lluzin anda ad txedmeḍ, ad d-tḥelliḍ tameṭṭut. A tameṭṭut teḥwaǧ aṭas n leḥwayeǧ. Mačči d 30 secondes-nni kan i teḥwaǧ tmeṭṭut. Teḥwaǧ ad tbeddeḍ ar ɣur-s, ad s-txedmeḍ axxam. Mais kečč, tu ne fous rien. Ayɣer tu ne fous rien? Lislam iqqel-ak allen-ik. Truḥeḍ ɣer lǧameɛ, Allahu akbar, Allahu akbar, Ṛebbi efk-iyi-d, ihan i ak-d-yefka. Acu ak-yernu Ṛebbi? Acu ak-d-iḍarren, ifassen, allen, aqemmuc, aldayen, isusfan, axlul. Acu tebɣiḍ nniḍen? Efk-ak-d kullec. D acu tebɣiḍ nniḍen a Ṛebbi? Ma iruḥ sxedm-iten. Déjà, txeẓẓer les cinq sens i k-d-yefka, qqaren-ak les cinq sens, c'est des connaissances. Ma tesxedmeḍ déjà les cinq sens-nni tesɛiḍ, anef-aɣ tura i subconscient. Ma tesxedmeḍ les cinq sens i tesɛiḍ, aql-ak-id ad d-takiḍ. Sxedm-iten. Kun yessexdam kan yiwet lḥaǧa. Anzaren. Ttraḥen-d yiẓẓan. Tettraḥ-d tmeṭṭut-inna s lparfum. D ayen yesɛa. Nesɛa aqemmuc diɣen. Nesɛa iḍudan, ifassen ad nessexdem, ad nessexdem iḍudan, ad nettwehhi lɣaci am uccanen. Imuqel kan wihin, hit wihin, hatan wihin, hatan wihin. Ayen d iḍudan-ik ad tessexdmeḍ, sexdem ifassen-ik. Neɣ ma yessexdem ifassen-is, ad yessexdem i tiyita. Ur yessexdam ara bac ad d-yessekcem, ad d-yawi, neɣ bac ad imudd. Ala. Ameẓẓuɣ-is bac ad t-yessexdem, ḥaca ar wayen n diri. Ma iwala snat temɣarin heddrent, ad ittuqam i tmeẓẓuɣt-is d acu akka s-teqqar, d acu akka s-d-yenna. Ma iwala sin imeddukal heddren sserriya, ad yekkat, ad yefteḥ imeẓẓuɣen-is d parabole bac ad isel. Tameṭṭut-is kif kif. Ad sxedmet i wayen yelhan, les sens-agi tesɛam akka. Ma ak-d-serseɣ lmakla, mačči bac ad yi-d-tiniḍ ur ẓidet ara. Non. Akken i s-ččiɣ nekk ẓidet, ad teččeḍ kečč. Mi keččini xaṭi. Mi yeččur aɛebbuḍ-ik ad d-tiniḍ, awa. Ṣaḥ ad theddreḍ imir. Awa, yerwa-yaɣ akk s lqut-agi wagi. Allah ma tesɛa toute la nuit. Netta yečča armi ifelleq, yerwa. Jamais yeffeɣ-d wawal yelhan deg ineslem. Jamais sliɣ i ineslem yenna-d, sliɣ-as i yiwen ihedder ayen yelhan. Jamais sliɣ i ineslem yenna-yi-d atan walaɣ yiwen yefka-yas-d neɣ imudd-as lḥaǧa i wabɛaḍ. Xaṭi, yettwali kan anda akken ad t-yewwet. Jamais sliɣ i yiwen ineslem iwala yiwen yettazzal, yenna-yi-d, iḥrez Rebbi ad ixdem sport ɣef yiman-is. Xaṭi, kini, ur twalaḍ ara dderwic-nni yettazzalen dihin, mačči d aderwic. Ad sport i ixeddem ay aɣyul. Jamais sliɣ i ccix lǧameɛ iweṣṣa ar wayen yelhan les jeunes kabyles. Akk tudrin kamel, ar ass-a n wussan, ḥaca nnikaḥ, zzaniyat, nnikaḥ. Mi tesliḍ haut-parleur, ad k-yettɛeggiḍ ɣef nnikaḥ d zzaniyat. Ass-agi yewweḍ-d lweqt n nnuba-nneɣ ula nekkni. Ḥerz Rebbi Facebook. Ula nekkni ad nehḍer, ad d-nini. Awal-iw ar da, ḥedd aḥunu fell-awen. J'espère nesɛedda taswiɛt telha. Ad waliɣ kra les magasins anda i tzemreḍ ad d-taɣeḍ takeṛṛust, amek i tkecmeḍ ɣer tḥanut i Lqahra ad d-taɣeḍ tabwaṭ n ccemma, neɣ amek i tkecmeḍ i Larebɛa ad d-taɣeḍ apaki n ddexxan. Ad ken-awiɣ diɣen anda znuzun timguḥyal. Ad d-taɣeḍ tamguḥelt amek i truḥeḍ ad d-taɣeḍ kilu n felfel neɣ kilu n ṭumaṭic. Ad twaliḍ arraw n Ɛisa par rapport ar nekni. Ya lukan ad yesɛu tamguḥelt. A yemma, winna ya. Abba, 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 abba. Ad tafeḍ ttɛelliq, yettzuxxu yes, a sidi, bla Rebbi, win ad d-iqerben ad t-nɣeɣ. Ouais, ṣafi, wanect-agi d amguḥel. Win ad d-iqerben ad t-nɣeḍ kan. Mačči bac ad tḥuddeḍ. Bac ad tɛeggeḍ i taddart, ad tesɛiḍ tamguḥelt, ma yella wi yeḥwaǧen, aql-i da. Ay atmaten, ma tɛeggeḍ ḍahri iḥu neɣ siwel-iyi-d, aql-i da. Mačči akka, mačči bac ad tḥuddeḍ, bac ad tenɣeḍ, bac ad tḥeqreḍ. Quelle mentalité! Tanemmirt-nwen. Aḥuddu aḥunnu fell-awen.